3, 4, 5, una scala Uh, colore, colore, mi piace Mi piace colore, grazie cucciola, grazie Elisa Grazie cucciola Ti stava insultando un botto, grazie allora, grazie Bella Graham Baud Ciao ragazzi, come stai? Uè, Simo Ciao, ciao Tutto bene? Tutto bene, tu? Sì, tutto bene Che ha combinato stasera in live? Non so, avete stronzate Ok Molto stupide Ci sta, mi piacciono le cose stupide a me Verso tutti, dici? Stai condividendo? Let's go, let's go Eh no, Simo, perché gli bag... Ah, poi hanno detto che in chat si stanno scoppiando negli amori La? La dealer, Elisa Ah Vabbè, sì I.G. Elisa, subito L'ho detto a voi Cosa stai facendo? Mannaggia Non la va più Ma cosa mi deve venire? Cosa ho fatto io, raga? Ho chiesto solamente Ho chiesto solamente se voleva far riprendere un caffè Ho chiesto se voleva conoscermi Ma c'è Lucy Lane? Sì, ho chiesto solo Oh, bello sto Blackjack Let's go Let's go, porco Dio Ma che cazzo me ne frega, raga State zitti Sto pensando a giocare Sto pensando a fare un sacco di soldi qua Mannaggia a Dio Oh, tra l'altro Piazza Guarda che bella scala Che bel colore si è capigliato Gab, ma senti Piazza? Sì No, non lo sento Oh Che scam Perché non lo sento? Ah, perché c'è volume 21 Ho vinto solo la side Che schifo Guarda qua come si vince 57 e 50 Vergogna Oddio, siamo a 400 euro, Pippo Siamo a 400 euro Oh, oh, oh Gab, stai concentrato A 400 euro Quanto cazzo sono forte Questo gioco di merda Quanto cazzo sono forte Eh, questo è il problema Quanto cazzo sono forte Il 4 rush di fila Quanto cazzo sono forte Sei Bruttissima carta Ti prego, cucciola Uh, sei brutto Sei brutto Però cacciami un fiore Che non c'è colore Hai chiuso il colore Easy Pulito Grazie Sì, ma abbiamo perso entrambi Eh, abbiamo perso entrambi No, vabbè, 18 No, ti fidi di me Ti fidi di me Adesso lei c'ha 5 sotto E becca un 9 No, dovrebbe tirare un 7 Ma tu perdi C'ha 5 sotto E becca un 9 E se lo becco E se lo becco Ascoltami bene Mi devi 20 euro Ma va bene il 6 Va benissimo il 6 C'ha 5 e 9 C'ha 5 e 9 Ma è normale Sballa, sballa, sballa Vabbè, ci sta Era per fare un po' la gag Non pensavo Non è normale Ma l'aspettavo tantissimo Sto 20 Sì, questo si chiama Coppia Perfetta In che gioco giochi? Abbiamo conquistato L'abbiamo conquistata L'abbiamo conquistata No, vabbè Non Dobbiamo zonare 9 4 Bellissimo Il 4 al banco No, però Non dire i numeri che escono Perché mi sa che li vedo un po' in ritardo Rispetto a te Quindi voglio gustarmeli io Non me ne frega un gran cazzo No, no No Oh Oh Qua ci togli Ci togli l'emozione del gioco Ci togli l'emozione del gioco Cazzo L'emozione del gioco Il rischio L'attesa Cazzo Io non gioco per vincere Io gioco per l'emozione Porca miseria Io gioco per la fottuta emozione Fanculo Se si stesse un gioco del genere Senza giocare soldi Mi dovete tutti qualcosa Dopo questo modo Dopo questa giocata Per farlo sbagliare Let's go Let's go Fortuna che sono io l'ultimo della fila Ecco, si hai messo capia perfetta Buona fortuna Guarda quanto punta di side Piazza Adesso punto io un bel po' di side Punto un bel po' centralmente No, Piazza fa bene a battare Anche perché riesco un parecchio le side Per cui Se capia perfetta l'ultimo della fila Buona fortuna Ci sballa Lo sballo del Del banco Sappila Sappila Fa le gran porcate Bello sto nove Bello sto quattro Perfetto Bello sto J Uh, raddoppino Stai, stai, stai Stai buono Stai buono Mi faccio double down e volo Ma com'è raddoppino? Eh, raddoppino per piazza Giustissimo No, un free, vabbè, ma è chiaro Questo è un free double Dovremmo portarcelo Lui ha chiuso 12 No, dove stai, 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 stai con 12 C'ha 4, fermo Potti di merda Immobile devi stare Bravo che mi ascolti Ok Immobile Tutti stiamo a partire da volare Comunque, oh, ridendo scritto Siamo davvero a 400 euro Stai concentrato Stai concentrato Siamo a 400 Come ci siamo arrivati a 400 euro, Pippo? Eh, vabbè, stai a chiacchierare con il piazzone Abbiamo fatto 4 Cosa ha chiuso il dealer, Gigi? Let's go Let's go Siamo a 4,50 Siamo in positivo rispetto al saldo Per la prima volta nella live Quanto hai messo, tu? Allora, io vado cattivo, 40 Un altro, un altro, un altro Eravamo partiti Sì, ma parate con le side a 4,3 Male, male Ma sì, ma noi ti puntiamo a fare la rush Non puntiamo a beccare le side Ho fatto i milioni con le side Male, 40 euro Bello Uh, uh, carino Molto gustoso Ce lo caccio un cuore Quando facciamo colore Coppia mista Andiamo a chiudere doppio e ventuno Allora, se becchi doppio e ventuno L'ho fatto spesso L'ho fatto con 500 euro davanti Eh, porco di assi Ho fatto doppio e ventuno Ho fatto coppia di assi Ho beccato 12 e 13 Che a me è successo con la stessa cifra di prima? Cioè Mannaggia addio Allora L'orlando curioso? Ma è Lucy Lane, Lucy Lane? O è una coppia? Sì, sì, è Lucy, Lucy Ma la Lucy come c'è la coppia? Penso sia una coppia Penso sia una coppia Sì, sì Come c'è la cavala Lucy E possiamo scrivere se è lei Cos'è vuoi dire? Flittiamo gli assi Giramelo, giramelo, giramelo tutto Fammelo vedere Vuoi organizzare un appuntamento tra te e Lucy? Uh, che cazzo ti la mente Hai beccato 35 euro di side Mannaggia a te Per forza, per forza Si funziona così Tanto c'ha il 2 Non penso che col 2 faccia le magie Ha chiuso 20 Ci ha portato tutti quanti a spasso Ci ha portato tutti quanti a spasso In che senso ci ha portato tutti quanti a spasso? Eh, ce l'ha messo al culo No, no, ma non No Cioè nel senso Male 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 Ma ho portato ancora 40 euro Non so per il tale Male male Non la va più? Ce l'abbiamo? Free Free, free, free Free color, free color Oh, cacciami sto colore Dai Buono Buono, buono Grazie Scanorita per la sub Tanti bacioni Double, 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 double Ne prendiamo un'altra? Merda, vado a fare 82 euro di puntata Vediamo se te lo chiami Vediamo se te lo chiami Che cane Beh, c'ha 2 al banco Porco 2 Fanno una doppia con 1 Il 2 è ma che è stronzo, Gabby Il 2 non è un 6, eh Il 2 è stronzo però, porca miseria Cacciamolo sto 10 Cacciamolo sto 10 Il 2 è stronzo Ciao consigliere Beh, ha preso scala a colore quel babbo Ha preso scala a colore Perché quel babbo? Poverino Ha fatto un babbo Perché gioca a 10 euro e un euro di side Eh, c'avrà pochi soldi magari È povero, no? Vai in un tavolo da un euro Non da questo Ma no, se vuole giocare qua Può farlo giocare qua Ma non giocare qua Ma non giocare qua Ma che mi sbagli i giri, Gab Santo Dio Mi sbagli i giri Ma sbagli i giri perché? Bisogna vivere l'emozione Senza preoccuparsi troppo di quello che succede Sì, sì Let's go Let's go Let's go Let's go Buono, buono, buono guys Ottimo Ottimo Vai Puntata pazza 100 euro 100 euro E andiamo a vincere Welcome to Las Vegas, signori Gab Un po' pesante questa, eh Un po' pesante Porco Dio Sì, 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 sì Ho voglia di giocare Ci ha dammi una mano, va Ho voglia di giocare Ho voglia di giocare Ma hai messo 100 euro? Sì, 100 euro di side Ho messo 100 euro Grazie a me a te Welcome to Las Vegas Cos'è? Oh, 7 puzzolente Oh, oh, oh È finita Oh, oh, oh Oh, oh, oh È finita Oh, oh Pasca Eh Eh, mi è andato un po' malino, ragazzi Mi è andato un po' malino Mi è andato un po' malino, purtroppo Blackjack confermato? Io mi sono assicurato Easy Dio cane La previsione Vabbè, torniamo belli tranquilli Sì, ma ti sei Peccato Bruciati così Ma va bene Eh, me li sono goduti Me li sono goduti Capisci sta cosa? Me li sono goduti Quei 100 euro sono valsi Le emozioni che ho provato Mentre li puttano No, ma Giuseppe lui Quei 100 euro sono valsi Le emozioni che Giuseppe Oh, chi è questo? No, Valentino Lui ci mette un uomo dalle carte, raga Perché Valentino Parca troia Ah, ok Questa è grave, ragazzi Infidatevi Vi auguro buona fortuna Buona fortuna Ci mettiamo 4 ore a fare sta mano, eh Preparatevi Ma dai, ma perché? Ma perché? È lento? Io ve l'ho detto, ragazzi Vabbè, asso Bello Ma sì, però Che cazzo sta a fare? No, che donna Deve anche chiamare l'assistenza E fare vedere il replay Perché? Che cazzo è successo? Oddio Lo saprei Cosa ha fatto La tina Ragazzi Gioco 10 ore al giorno Sta roba Li conosco tutti Lui ci mette 20 anni A già dare le carte 20 anni Dio Guardalo No, si sarà reso conto Si sarà reso conto Si sarà reso conto Che diceva Cavolo Sto provando a ripostarti Ma Dio è porco E quindi non posso Vai tranquillo Vai tranquillo Sto provando a ripostarti Riposto dopo Facciamo parlare Facciamo parlare Facciamo parlare Simone Guardalo Guardalo Cosa sta facendo Eh funziona così Simone ci sei? Adesso è giusto Io? Eh sì Tu non ti sento più Tu sei Sto guardando Sto guardando Ok Come sono andati Gli scherzi Simo Abbastanza bene Abbastanza bene Ma se si comincia così Ragazzo mio Finiamo nel 2040 Madonna guardalo Poveretto No ragazzi Ve l'ho detto Mi ci metto un'eternità Dammi Dammi il tris Perché devo concentrarmi sul gioco Perché vedi che mi sta cacciando un 2 di me Non è male lotto Gab Va bene Vedete il mio 13 tutta la vita Tutta la vita Meglio lotto Non mi piace Tutta la vita Mi chiamare marsh Fai il bravo Consegnare queste carte Madonna non vedi che abbiamo chiesto carta Mannaggia 15-13 Mars era bella la giocata Purtroppo Purtroppo 8 per te Lucy Minchia raga Ancora Lucy In cattiva Porco dio A 10 No Lucy Grazie Mi ripago Con le annunci Tutte le giocate Cosa mi fai Lucy Lane Non mi fare queste cose brutte Ti sei messo peggio di me 12 Carta Carta E sballo assicurato Ma cosa sballi Che hai 8 E fai 20 Giochi poco Si vede Zitto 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 Mannaggia a dio Mannaggia a quel cane E' buono E' buono 16 E' buono Che se a 6 deve chiamare Sballa E' buono 16 E che cazzo c'entra Allora anche con 12 Se a 6 chiamare Sballa No perché Vedi Perché dio è porco E' mai dal 10 Ma che cazzo E' quello E vabbè Capita E vabbè Guarda lascia stare Oggi ho perso Tanto di quelle volte E vabbè Questa era E vabbè E vabbè Guarda bravo lui 21 Mi devi girare Il 21 coperto Io non devo Tagli una testata Ci dissociamo Dalla violenza Twitch Ci dissociamo ovviamente Dalla violenza No infatti È allegorica La violenza È stata un bagliato Grazie Killunder Per la sub Un bacione Bello Non siate violenti Da misto color bro Da misto color Uh c'è Da misto 4 Da misto 4 Da misto 5 Deve a cagare Che schifo Che fai Uh coppia mista Che schifo Che fai Ma cosa che schifo Che faccio Ma che vuoi Scusa Fammi vincere ogni tanto Che perdo sempre Torco 2 Cioè tu hai vinto 6.000 euro No io perdo sempre Ho perso tutti i soldi E sono 30.000 volte Più povero di te Fammi vincere per favore Fammi vincere Raddoppiala qua Raddoppiala Ma va Ma che raddoppio Eh aveva ragione Chiunque l'hai Beh scusate Scusate L'emozione del momento Si sta Si sta Si è concentrato Concentrato Artista Concentrato Ho giocato per far sballare il banco Vediamo se sono il king Niente 18 Probabilmente Era palese Ma mamma Ma mamma No ci dissociiamo Ma tu devi essere più tranquillo Andre ascoltami È un gioco alla fine Tu non Allora questi soldi Che stai usando Non valgono niente A livello monetario Perché sono soldi Che tu Già sai di aver perso Ma comunque Nonostante ciò Li giochi Per il gusto di giocarli Oh li gioco per il content Io se perdo 6.000 euro Sti cazzi Ok No Se giocassi per guadagnare Sarebbe una strage 4 Caccio Sto 5 Non ditemelo Zitti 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 Sei il king Porco diaz Sei il king Sei il king Il finale Sei il king Double Ma non dovete spoilerarmelo Però non c'è gusto Ragazzi Non mi state facendo godere Questi soldi Basta Io preferisco perdere Piuttosto che non Avere questi spoiler qua Per favore Lucy che cazzo fai Lucy Lucy hai sprintato i 5 Lucy Lucy per favore Lucy Fai ASMR Lucy No ma perché Lucy è un po' esagerato Credo No ma Ragazzi Ognuno è libero di fare il cazzo che vuole I soldi si giocano Per il gusto di giocarli Per il gusto di affrontare il rischio In ogni situazione Qua la stanno afflammando da me Perché qua abbiamo fatto Lo cioccolò duro Nel blackjack italiano L'abbiamo fatto Piazza Gab se devi giocare così Buttati alla finestra Che è la stessa cosa però Ma no ma puoi giocare Oh ma scusa Allora io Ma come cazzo puoi aspettare i 5 Come puoi aspettare i 5 Ragazzi Vabbè ha preso un ottimo 14 Ha sballato solamente con uno Cioè guardate me Io ho piatto un 13 con raddoppio Che cazzo devo dire Cioè guarda Poteva lasciarmela a me il 9 No mannaggia Dio l'otto Cioè un bellissimo 8 Porco 2 Effettivamente se non splittava Effettivamente mi ha fatto perdere Proprio ma ha sballato E siamo tornati a 400 euro Siamo tornati a 400 euro Guardate la side Mastrolindo qua Ci dissociamo la Mastrolindo C'è un po' Pericoloso Volevo rischiare No non funziona così Lucy No Lucy non hai capito Non è che puoi Va bene Lucy ti voglio bene Ti voglio bene lo stesso No non funziona così Non è questo gioco No esatto Cioè non funziona così Dammi sto tristi fratello Dammi sto colore Eh che puzza di merda Che puzza di merda Fai una puntata alta Alta facciamo un 500 Vabbè abbiamo già giocato forte Basta per oggi No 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 Oggi facciamo un po' di tutorial Con Lucy che splitta i 5 Fri win A un 16 che ce va A un 16 Lucy lenti Voglio bene lo stesso Ti chiedo una cosa Non spoilerare le puntate Non spoilerarmele Che voglio gustarmi Oh bello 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 Ma quanto di lei c'hai Fra io ho sottato 10 minuti fa Ma non te lo potevo Devo dire Eh lo so però È più bello così È più bello avere delay Così almeno Se hai 21 Chiama carta Eh Vai in tolisi Vai in tolisi Luce mi fa Se hai 21 splitta Grazie Con 20 raddoppi Con 20 raddoppi Ma no se ti riesce là Se cazzo Spacchi tutti È un boss finale Se te la fai Sopra l'euro di R-PON Grazie Abbiamo vinto tutti Ragazzi Sto basta Sto giro Buono Ma lo spoilerate Cos'è uscito Oh baby Let's go Porca troia Oh bello Cosa faccio Gli splitta i 10 Buono Buono testato Gab se scaffi Sto nostro game Allora io splitta i 10 Perché voglio gustarmi Questi soldi No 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 Io voglio gustarmi Questi soldi Me lo permettete Mi permettete di gustarmi Questi soldi Per favore Non c'è gusto così Non c'è gusto Voglio gustarmeli C'hai un culo atroce Let's go Godo Sì capro Stai giocando I giorni Jack della storia Chiama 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 Puoi fare 21 Gabbo Puoi fare 21 Se ti esce uno Eh lo so Ma non mi andava tanto Sì sei un uomo Lo chiami Sei una persona Sapete che io me la scariscata Con lo split Con i 10 Ho piaccato due 20 Adesso questo qua Mi stai che fare Mi schifo Quella carta è un altro Lo sapete E stiamo a 500 Let's go No no Gabbè Una pucci del cazzo Let's go Puntata pazza Welcome to Las Vegas 100 euro 100 euro E si va a Dubai 100 euro Si va a Dubai Vai Mi scrivi Stai rosicare Spai che ti flexi Sei un cane Tyler Sei un cane Spai che ti flexi Un saldo Appena arrivo Uh Let's go Let's go Li splitto i 10 Sì No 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 guarda Raddoppia col 20 Oh Gab Gab Si roma Raddoppia col 20 100 euro Gab Rush di 5 Non fanno più ridere Chiama carta con 20 Che se fai 21 Ziobo spacchi tutto Ok scusa Lo senti Poi devi splittarli però Contro il 7 Mi sono offeso Mi sono offeso No Mi sto prendendo in giro papà Perché non premio Mi sono prendendo in giro Ti stai prendendo Tipo 10 ore No Perché sono più piccolo di loro Perché sono più piccolo di loro Ci stai 12 C'è un flash Ottima la sai Io gioco a un altro gioco Rispetto a voi Permettetelo Mazza che culo Andre Puttana Eh si l'ho chiusa bene qua È vero L'ho chiusa in maniera abbastanza Ma cosa vuoi giocare Che siamo a 600 Let's go Welcome to Las Vegas Di nuovo Di nuovo Welcome to Las Vegas No non riparla Tu hai vinto 100 Hai vinto 100 Falla basta adesso Di nuovo 10 sulle side Tu hai vinto 100 No vabbè un fast Welcome to Las Vegas È buona la giocata Uh che puzza sto Buona è buona la giocata di Gab È buona è buona Qua voglio vedere cosa fa Gab Perché questi qui sono le mani bastarde Due al banco Lui 13 Con 100 anni davanti Eh Io chiamerei Grazie Franci Grazie di due mesi Bentornato Qua voglio vederti Sono curioso Boh Cos'è difficilissima Il 2 è infame Sì il 2 è esatto Però io con tutti Io con questi c Bravo Gab Mamma mia Bravo Sì giusto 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 Bravo Io purtroppo ti devo chiamare Ti rovino lo sballo del banco Perché ho soft 15 Sono obbligato a chiamare Ah si 13 5 15 Carca Soft 16 Puzzana Stop perché voglio far sballare lui Perché Gab ci ha messo 100 euro Se io perdo 20 euro Non mi importa È solo per quello Perché se lui ha 12 Gira una figura Almeno sballa lui E non faccio io 16 Zitti Non spoileratemela Tollo le cuffie Diocan Diocan vecchio Vaccadì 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 Non è possibile Vaccadì È da denuncia questa cosa Con 16 non puoi girare l'asso Con 16 non puoi girare l'asso Con 16 non puoi girare l'asso Sei una vergogna Cos'è che state dicendo? Cos'è che state dicendo? Non puoi girare l'asso con 16 È da denuncia sta roba Non puoi girare l'asso con 16 Bravo Bel messaggio Mi stai piacendo Bravo Mi stai piacendo Mi stai piacendo Oh che puzza di merda sto 15 Chiami Andre vero? Ma Ragazzi vogliamo fare entrare Rebecca Facciamolo sballare sto banco Stiamo tutti E killer chiama Ti prego Fai 10 e sballa così capisci Ti prego Grazie Thor per la sub Vaffanculo Grazie Thor Cucciolino 16 Ah Vabbè cambiava poco No apri 10 Vabbè Ma sta su Discord Rebecca? Oh 10 Brutto 13 Non dico niente Let's go Let's go Dai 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 Vanno giocando a farlo A far sballare il banco Abbiamo giocato bene Eh no Si sta giocando bene comunque Se killer lo smettessi di chiamare a cazzo di cane Non sarebbe male Che poi l'abbia sculata Perché l'ha fatto sballare anche lui Ok Ho giocato in un tavolo prima Minimo 100 Massimo 10.000 mi pare Ci gioca un Blackjack atroce Rebecca Troppo bella Piccola No no Ma Rebecca chi è Gab? È una ragazza di cui mi sono innamorato in live Ah ok Ah lo dici così? Sì Bello Bellissimo Giusto Ah lo dici così? Gab Vabbè puoi portarla fuori a scena con la vincita del Blackjack Fra Se non li perdo tutti stasera Perché Mi sto divertendo qua a Las Vegas Quindi No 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 fra non hai capito un cazzo La devi portare fuori a scena Devi giocare bene con la testa No va ma Poi non mi piace portare fuori a scena le ragazze Preferisco portarle No Gab Gab Non diciamo queste cose Preferisco piuttosto prenderci un caffè insieme Oppure prendere una birratta dal Bangladino E andare sul lungomare di Milano A parlare e conoscerci meglio Tutto qua Quattro chiacchiere Quattro chiacchiere Quattro balotte Quattro chiacchiere Just chatting Un po' di live Sì esatto Piccolo Piccola live IRL Si monetizza tutto nella vita Lungomare di Milano Ebbè il grandissimo lungomare di Milano Scherzate Mamma mia Santo Dio Stiamo chiudendo Che culazzone Stiamo chiudendo cose importanti Ammetto anche io Se hai passato con 10 devo chiamare Per forza Ho avuto solo fortuna Che l'ho chiuso tutto Devo fare la cacca Se l'ha coperto mi cazzo Non adesso Devo fare la cacca adesso Prendi il vaso Prendi il vaso Che puzza di merda anche se hai giocato Buono Andre Salute Vabbè devi stare un po' rilassato però Eh Devi un po' rilassarti secondo me Facciamo una mano leggermente meno soft Eh che palle Vabbè Lucy Lane è Dio Che cazzo di culo c'ha avuto questa Mamma mia Mannaggia addio Mamma mia Ti immagini se vanno splittagli assi No raddoppia Adesso raddoppia No vabbè Garantita al limone Oh la giocata Ascurata Gioca a un altro livello gioco cazzo Ancora Welcome to las vegas Si così Welcome to las vegas Dai che nemo No no Gab No Gab Welcome to las vegas Oh Dio Non spoilerate ma la zitti Ma io non vedo più in ritardo di te Togliamo se bubbi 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 Welcome to las vegas signori miei Cutting card frate Paura e delirio stasera Welcome to las vegas Oh vediamo vediamo Mamma mia non sa girarle Porco dio Che puzza di merda sta giocata Oh che puzza di merda Gab Sei un totale pazzo di merda Con 13 Perché sei stato? Perché Perché Mi piace il 13 È un bel numero Perché sballi Se no dici Si sta L'emozione Lui si chiama Lui si chiama Lui si chiama Lui si chiama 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 Bravissima Adesso sei più safe La carta rossa ragazzi È la Cutting card Praticamente si cambia shoe Ovvero il contenitore delle carte Quindi cambia tutto il giro Io ho seguito il cuore Push Sono due push Ho seguito il cuore Non mi importa Ho seguito il cuore Ma che sfiga però Ho seguito il cuore Però prendici Zio porco Non mi importa Ho seguito il cuore Ho seguito il cuore Questo è l'importante Ma infatti dopo Non scendo di bello Hai visto ragazzi Un po' di differenza Che c'è adesso Ricorda che hai vinto Questa ragazza Che non siamo Quindi non fartela scappare Poi con il cicchia Piazza Non fare il professore Testa di pecorino Di UC69 Orlando Tra pochi mutande Ti dicono Dalla chat Del gioco Chi cavolo dice Killer merendero Vabbè ha fatto scala Vabbè ma lui si lane Ok sto zitto Non c'è Una mano forte Non c'è Rebecca su Discord Ragazzi Non c'è Don't try this at home Ragazzi Questa è una giocata Ambigua Un po' forzata Andre Sì tanto Adesso double down Cattivissimo No sense pure Ma tanto si stanno giocando Tutti a cazzo A quanto ho visto Quindi a questo punto Facciamo double down No sense con un 9 Col 3 al banco Che è un Carta killer Tanto fa 21 Col 3 incastra Dei 21 Non ho senso Vedrai Vedrai che fa un 21 Follia Abbiamo chiusa Ma non si fa Sta roba E questo sballa Capisci Non dico niente 255 Scendiamo un attimino Con le bet Perché stiamo facendo Un gioco troppo Aggressive E io oggi Ho già dato Se volete Vedere le mani forti Ho giocato 1200 1000 euro a mano Dietro col VOD Però lì Le mie reazioni sono state Un po' fuori di testa Perché Ho fatto due push Con 1000 euro Di puntata Nel tavolo VIP Mi stavo cagando addosso Un po' indispettita Quando sono arrivato Vabbè dai Ma è normale È normale Lo scontro Tra community È quello Io e Gabi Ci conosciamo Da 10 anni Quindi va bene Io sono simpatico Ma sì Ciao Sono allegra Sei allegra Ma com'è C'è tutta la La festa qua Cod'è Ehi Giro Un cappa Sì siamo insieme Ah Ah ma siete proprio insieme Cioè siete Ah ok Sì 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 vabbè Ma che cazzo dici Ho 18 8k per terra Figa ho preso colore Io ho preso un cazzo In culo ho preso Se ti interessa No no Non mi voglio dire ste cose Ma è piacevolissimo Cioè ne hai provato Gando stai vincendo? Sto vincendo Cioè no Più o meno Sto cercando di vincere Così a me non ti posso portare Fuori a cena Bravo Bravo Mi sei piaciuto Lungo il Navigo Lungo Esatto Lungo il lungomare di Milano Vai Ok Ok Vabbè capito Io e Gab una cosa sola tu sei stato gabba io si sono stato vabbè vabbè dai abbiamo capito dai ma sei serio è il dod ho perso si oggi senza jack ragazzi siamo più leggeri che punta il gabba è impazzita la nostra cena sul lungomare di milano è saltata mi sa mi ha scappato il dito a gabba mi sa vabbè offrò io dai va bene brava brava bravissima che schifo poti che fai poi ho fatto perfetto faccio più schifo di lui pippo insultami per favore mi devi ancora c'è una testa di cazzo eh te le ridarò se non finisco tutti i soldi te le ridarò ma hai fatto 130 ma basta piazza hai rotto il cazzo porco dito è normale con le size così hai visto poti hai visto poti quanto ha fatto oddio porco anche là è l'altro campione del mondo guardalo non li split i tre perché non voglio rovinare il giro faccio l'uomo vabbè vabbè fra ho fatto il god adesso il milionario 19 dai mamma mia mi sta distruggendo passiamo oh dai tanto c'ha la set che mi paga dai andiamo pippo flammami pippo flammami no mi fai schifo piazza te lo giuro pippo flammami sei veramente rotto ma io non posso dire altro mi sei piaciuto qua gab mi sei piaciuto bravo gab cioè zitto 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 sono quello più bravo io mi vorrei dire ho sempre detto io che tu sei bravissimo abbassa un pelo le puntate la prossima gab no no prendo un 21 coppia colore pippo cosa te ne pare di questa no aspetta aspetta che adesso e io arrivo in ritardo dai basta piazza sei proprio rotto io non è possibile pezza è la quarta è la quarta sei di fila che fai no vabbè sei pazzo vai orlando facci sognare bello vabbè ma dillo che oggi è giornata buona direi che l'abbiamo clacciata madonna mia vediamo cosa gira palese 10 non lo so ancora se la vinco se la vinco io faccio aspetta aspetta non spoilerate voi che siete pezzi di merda aspetta aspetta anche ora let's go welcome to las vegas welcome to las vegas quando gira 16 è sempre festa infatti l'avevo letta lo sballo sai onestamente quando gira 16 è sempre festa no guarda gab andrei gab mi raccomando prossima mano punta di meno per 025 xd 100 euro di side mi stai piacendo mi stai piacendo e cazzo bisogna un po' rischiare no se no cosa metto i soldi a fare oh bello bello oh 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 puzza di merda questa puzza un po' di merda non rischiamo un po' purtroppo sono troppi rischiamo un po' sulla seconda col 15 poi siamo a 16 tipo di vabbè ce l'hai 19 dai speriamo eh stiamo bro che dice sballavo easy speriamo fammi vedere se questa se a questa vinco 200 euro adesso piazza deve stare zitto perché lui la sta già vista si si sta zitto no non la so non la so 5 possiamo a 19 ci fermiamo sicuramente ci fermiamo sicuramente c'è un dice al palco non penso proprio di over pesca come il dealer e c'è un 18 let's go minchia let's go dai raga welcome to las Vegas di nuovo di nuovo easy god di nuovo questa è la easy saldo 6.220 6.220 mamma mia che vergogna ti aspetto pippo vai no no basta dai andrea porco dio ma cos'hai addosso ma a casa tutto bene no oggi sto andando forte fidati era arrivato a 2800 euro una settimana che va forte andrea non dire cazzate è una settimana che va avanti speriamo che vada avanti tanto eh gg vecchio eh gg gg per l'amor di dio eh questo split ai 10 non devo dargli due scaffi mi dissono c'è degli scaffi oh caghi senza spingere che fanno che fanno 10 tassello aspetta che posso levararsi 100 euro qua oddio gata let's go gg dai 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 gamba di nuovo di nuovo di nuovo di nuovo no no rallenta adesso fa la bassa fa la bassa anzi fa la bassa no no fa la bassa fai 50 piuttosto fanno i due da 50 fai due barrile da 50 no no zitti devo giocare secondo le mie regole devo giocare secondo le mie regole devo giocare secondo le mie cazzo di regole aumenta le side gap orco giuda no cos'è sto due di merda oh c'è su bambino oh bello bro oddio è andata a me è andata a me no non raddoppiare no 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 bro dio gab no no gab no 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 non lo stai facendo vero vai vai welcome to lasvegas come to lasvegas la fa way to lasvegas welcome to lasvegas welcome to lasvegas welcome to lasvegas io mi inchino a quest'uomo io mi inchino a quest'uomo mamma siete un bravo gigi entrambi gigi entrambi bravo Dai bravi raga Non ci posso credere Bravo Gab Bro sei quasi a 1000 euro Zitto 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 Bravo bravo Gab Intelligentissima Persona intelligente in questo momento Bravo Gab Mi sei piaciuta Gab Bravo porco dio bravo Guardate imparate cazzo Stanno scrivendo in privato guys Welcome to Las Vegas Gab Oh 5 4 raddoppiamo Colore Raddoppiamo Che pazzo con 7 fuori Buona fortuna Raddoppiamo Piazzone hai fatto una puntata al 2 e mezzo No Stiamo scaldando il posto Stiamo scaldando Stai scaldando Bravo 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 Stiamo scaldando il posto No non torna a bestariale Era solo una Continua così bro e io ti sostengo dalla chat No no me lo sono di promesso Grazie prologo No no Zitti non spoilerate Non spoilerate No no Nessuno spoilerà Quindi andiamo a Dubai Gab Penso di sì Come prima cosa però devo offrire la cena a Rebecca Beh ora che hai vinto si va sul naviglio Esatto se mi avanzano i soldi poi posso farmi un viaggetto Però come prima cosa Cioè Correttissimo Dai almeno mi puoi ridare le cartine ora Ma mi ha usato Ebbè è vero E' sempre domenica Mi ha usato qualcuno ragazzi Vai Gab Facci sognare Mi ha usato qualcuno per caso No Ok Semplicemente content zio No semplicemente mi posso pagare le mie cure psicologiche finalmente No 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 Oh comunque ho fatto 18 cazzo non me l'ho raccordo E' buona è buona Il primo 17 ce l'hai E' buonissimo Il primo 18 Ok vediamo invece il banco Ragazzi con cosa ha C'è un 17 Let's go Ale Let's go Che clean Mamma mia Bravo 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 C'è un push sull'ultima Bacca di Bravo Gab Hai visto che schifo Oh graffro Oh graffro Cosa No Cosa No t'ho visto T'ho visto Merdaccia t'ho visto Che cosa hai visto Che cosa hai visto 200 Eh scusate non posso essere libero di metterli se voglio No Se voglio posso essere libero di metterli Dovevi Dovevi Porca troia se dovevi Porco dio Porco dio se li mettevo Porco dio se li mettevo Cosa hai preso Blackjack Pulitissimo proprio Non ce l'ho voluto di mettere No Non ci credo Mamma mia sei malato Vabbè dai che palle Era 1200 euro solo quella puntata Non glielo dire Non glielo dire Non glielo dire Non glielo devi dire No la fate un over replay Quattro mesi No Ragazzi non flammate Bannate tutti quelli che flammano la gara da me Zia caro Mi mando al bar Invece da me se qualcuno flamma piazza Tenetelo pure in chat Sto scherzando eh Sto scherzando eh No ma non si può fare No infatti Ci stiamo dal flam ragazzi È una cosa brutta È incitamento all'odio su Minorella Esatto È una cosa molto brutta È una cosa molto brutta Andre digli la verità Vezza Quando sei entrato dentro te Abbiamo fatto più Più 600 Per cui Easy Ah perché sto giocando secondo le mie regole Secondo le mie regole Certo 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 Questo è grazie a me Grazie a me Pippo Non dire cazzate Questo è grazie a me Senza dubbio Senza dubbio Senza dubbio Gab abbassa le puntate Sì Pippo 100 euro Oh sei in rush di sé Gab Lo so Che sono sette adesso Sto stavendo il bello C'è caso guardate a fare la carta Eh sì sono sette Lo devi dare all'altro Attenzione Ben rush questo eh Gab Ben rush Ben rush Ciao Topo Ciao Guccio No devi farmi tutte No che coglione Mamma mia Oddio Non so Cosa succede Sta scambando tutti fra Guarda Ma che cazzo sta scambando tutti Hai cambiato tutto Non ci credo bro No Non hai più 21 Gab Le sta Le sta semplicemente ripassando No dai Sta ricostrando Stai ricostrando Stai tolto il 21 Gab Hai 12 però adesso dai No no sta ricostruendo la mano No ai 12 ai 12 ai 12 basta Va bene zitto Lo so minchia è vero cazzo Foto scala C'è anche una side bet È vero Grazie Tommy per i 2 euro Quanti sono qua 60 75 110 di mano Mica male Mica male Vediamo piazza che cosa combina 17 io sto ovviamente Sì sì Beh è chiaro È il massimo limite Per con la O con 10 al tavolo Con 10 al banco E 16 in mano Che cosa fai Sto Stai? Sì Vecchio sì vecchio Let's go Che cazzo stiamo a dire Guarda qua mi sa che con questa arriva a 1000 No scherzo No arrivi a 9 9 9 970 più o meno Ha girato 20 al banco Pesta grande Vecchio Pesta grande È inculato duro qua devo dire Ci sta Buono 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 Sono quasi d'accordo con Gesso O abbassare le puntate Ci può stare L'ho abbassato infatti Pippo Fammi arrivare a 1000 euro Fammi arrivare a 1000 euro Posso arrivare a 1000 euro Certo Ti ho supportato Quando hai 5 euro sul conto Ti supporta Guarda che uno mi esce 3 Guarda che uno mi esce 3 GG Ah GG sì GG sì grazie GG GG Un bel GG per Gabbo Che si porta la coppia Un bel di 28 Non ci credo Buono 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 Eh coppia mista normale Mamma mia Vediamo Vediamo cosa c'è Siamo in 10 Purtroppo che stanno sul Sono la quarta 4 per Ok bravo che mi hai toccato via quel 4 di merda col pollo Col pollo mi sta salendo Ma Riccardo esco a 5500 Gesso No gesso Gesso Ho capito Allora ci sono i miei mod che mi stanno dicendo di Ritirare Però mi fate giocare Tanto a voi vi pago Tranquilli Questi qua non sono i soldi che devo usare O devo usare per pagarvi Tranquilli Mamma mia che schifo che faccio Davidi C'è un 8 Passiamo il 21 Vediamo in 10.000 Entriamo con un 6 Sì Let's go C'è un 6 Let's go Ma che fa No Non è sempre domenica Non è sempre domenica Cavallini fanno una parata Se la bollette come una patata Posso scommettere tutta la piazza Eh più o meno adesso sì Da qua porco 2 Posso scommettere tutta la piazza Figa il 50 l'hai messo Posso scommettere tutta la piazza Figa il 50 l'ho Certo perché puntare a 1000 Fa 900 preciso di saldo 9 Ok Puzza un po' di merda sta giocata Let's go Bello Let's go Bello però Let's go Dai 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 50 euro Lo start Una settimana fa ormai E stanotte che fai la sleeping? Potrebbe essere Tu ti farla Sì No non voglio fare la sleeping no Ma piuttosto vado avanti fino alle due A fare qualcos'altro Non ci voglio di Di dormire in live Let's go E siamo a 1000 Siamo a 1000 Siamo a 1000 Siamo a 1000 Mamma ti voglio bene Non pensavo mai di raggiungere questo traguardo Devi cambiare il titolo della live Sono ricco Anziché sto perdendo soldi Sto prendendo soldi Esatto Da un blackjack a mano Ah sta pagando lo zio Comunque Eri a 1067 E adesso infatti sto puntando 10 euro e 67 Più nella stessa cosa E più nella stessa cosa Esatto Una virgola che spedivide Oh Ragazzi diglielo I soldi non contano un cazzo La fenice forse potrà risorgere di nuovo La fenice forse potrà risorgere di nuovo Attenzione Questo mi chiude i 20 in faccia E non devo risultarlo Vabbè con 17 che ti aspetti Niente c'è nel senso Bella live stasera Ci siamo divertiti Cazzo hai fatto 7 ore di live Ma scherzi 8 ore quasi 8 ore Quasi 8 ore Sì quasi 8 ore di live Madonna mia Dai ci siamo divertiti Ci siamo divertiti Ci siamo sì o no divertiti Cazzo Porca miseria Mi sono divertito Mi sono divertito Io mi sono divertito Porca miseria Dai è stato divertente È stato divertente Non mi è dispiaciuto Un viaggio ludopatico Un viaggio ludopatico Un viaggio a presto Da è stato di toal-